Hang, azihaw nu mita itini i Peinan hananay ya 泰安山 sa atu tizaay i 太麻里 hananay a niyazu' ya Lalawlan hananay. Ayza kami haw matineng kita tuni tabakiyay a isaw a baliyus, tiza i 知本 atu ya 卡大地步 hananay a niyazu' ya Palakuan. Sa uyni kami haw sa na cumudan nu nina tabaki a ya baliyus. Sa uza satu na Lalawlan hananay a kami haw a niyazu' kami haw, uza ya pakayngan sa kami sa, uyni u badahun sa kami sa, mahiya sa kami mabahal, tacuwa tu kuni u bahal na hiya sa kami na badahun na pakayngan. U zuma satu kami haw itiza i 泰安山 hananay kami ya masatekeday isaw cecay a lalabu nu luma' tiza. 78 a mihcaan na ina. Sa azihan i lalabu niza kami haw, mapazeng kuni u nitununan niza isaw a sakubuy atu u pisakakawan niza pihcahcaan i labu. Azihan sa cumudan mapekpek nu ni u na baliyus sa kami sa, ya tatu kuni malepiay a zikuc sa. Ayza azihaw nu mita mahicaay kina kakawaw tuyni. Na azihaw nu mita. Kuri ku aku. Pudepud han aku ma'ulad. U picak aku. Pudepud han aku. Yanti, ira kiya kawal han aku a cangaw. Sicuwaay tu. Hang, ya pacabay a maimelaay tu a mabiay itini i kakapian isaw tiza i 卑南鄉 ya 泰安山 hananay. Sa macapi tu isaw 24 a mihcaan ci ina ya ci 徐玉蓮 hananay. 77 a demiad. I ayaw na 尼伯特 hananay a baliyus kami haw sa tayza ciniza i luma' nu wawa niza tatayna a milimuk isaw tuni u baliyus. Sa kahaminan tu nu baliyus isaw sa kasasaan tu nu udad tayza han niza i luma' niza itini i buyu'. Azihan kiya luma' kami haw sa malepi isaw kuni u luma' niza. Sa adada satu kuni u balucu' niza hini sa ku wawa niza tatayna. Adasay uni u gukusiw kalangkam tu isaw a misanga' tuni u zazan sa ku kamu. 路不通，也沒有電，也沒有人，完全沒有一個人上來看。打去鄉公所，連鄉長都打了，完全沒有，也是一樣。他每次跟我們講說，我們盡量趕了。 家庭這種狀況，我們也不知道該怎麼辦。那也是在等公所這裡的回覆。然後現在就是唯一的方法就是背老人家下山。 Hang, u zuma satu itiza i 太麻里鄉 kami Lalawlan hananay atu 知本 ya 卡大地步 hananay a niyazu'. Sa uza u pakayngan kami haw u badahun nuza kami u zuma isaw kuni kahiya nuna 尼伯特 hananay a baliyus. Matupelak isaw namin kuni u lumaluma' u badahun. Sa ayza kami haw macapi tu aca ku kailisinan sa sibalucu' tu isaw ku itiza i kapah. Nicahan tu kiya ku mahini sa ku hnikiw. Malicapu ku hni a misakapah tuni u niyazu'. 因為我們會先把會所的機能性先做好，就是在最基本的，我們先把所有東西都清掉，然後不要漏水的也是給它防水，因為現在最立即的性危險的就是鐵皮那個壞掉都要全部都拆掉，然後重新再補強那個骨架。 對啊，如果之後年輕人越來越多的時候，我們就可以更快的把我們的會所做一個修建。 人的能力有限，那我們也是希望說，當我們這邊都整理好的時候，還有能力的時候，我們就會去幫其他部落族人。因為我們現在的資源都是自己族人，然後提供找來，還有一些外面的朋友，我們幾乎沒有看到有任何的公部門的資源在這個地方，或者是可能他們進來的比較慢。 Hang isaw tu mahiniay tu zaya baliyus niya 尼伯特 hananay kami haw sa, itiza i buyu' ku luma' kami haw sa malepi tu namin a madasdas. Uni satu ya misanga'ay tuni u sakubuy kami haw sa, ya zikut nami mahiza tu malepi tu. Sa uni sa ya Lalawlan hananay atu zaya i 知本 卡大地步 hananay a niyazu' kami haw sa, u zaya picanginan nu hni kami haw, katizaan mahiza tu sa kami malepi tu isaw kuni u luma' i labu. Sa uza satu u kapah nu niyazu' kami haw sa, anca ay kalecad ku pisakakawan sa, malecad ku balucu' nu hni a misakapah tuni u niyazu' sa, kakantungan tu isaw a miazih ku mahini a kakawaw. Ci Imi ku misakamuway.